Santai saja, hari ini mari temani saya mancing ikan menggunakan umpan yang kemarin kita buat. Tetapi sebelumnya bagi kalian yang belum subscribe, boleh ya klik dulu tombol subscribe-nya. Sudah, terima kasih. Oke teman-teman, langsung saja mari kita ambil umpan yang kemarin kita buat. Semoga umpan simpel ini bisa mendapatkan ikan banyak ya hari ini. Dan tanpa berlama-lama kita sudah sampai nih di lokasi mancing kali ini. Lokasinya tetap sama di sungai ini ya. Langsung saja kita pasang umpannya dan kita cemplungkan. Dan jika kalian ingin menonton yang lebih jelas, yang lebih lengkap, kalian bisa nonton di sini. Cek aja di channelku, pasti ada. Tidak lama setelah dicemplungkan, ternyata umpanku ini disambar ikan guys. Ternyata umpan simpelku ini dilirik ya oleh ikan. Akhirnya hari ini istilah boncos nggak terulang lagi. Setelah pertama saya mendapatkan ikan wader guys, lumayan lah ya untuk dikoleksi di akuarium kalau nggak digoreng. Tetapi seperti biasa kalau saya mendapatkan ikan kepek, jadi saya akan langsung pulang. Karena ikan wader kepek itu sensitif banget guys, kalau nggak dikasih aerator nanti tiba-tiba ngeleleng sendiri. Oke, tak berselang lama umpanku langsung disambar ikan lagi nih guys. Kira-kira ikan apa ya? Ternyata ikan uceng namanya yang berhasil saya dapatkan. Lanjut kita coba mancing di tempat ini. Mengingat kebanyakan di tempat ini saya dapat ikan kepek guys. Barangkali terulang lagi kan? Dan ternyata benar saja dong, di tempat itu saya dapat ikan kepek. Dapat ikan kepek tandanya bentar lagi saya akan pulang. Satu lagi saja deh saya dapat ikan. Kira-kira ikan penutupan apa ya? Nah, akhirnya setelah lagi apa ya kira-kira? Ternyata saya dapat ikan wader kepek lagi guys. Lumayan dapat 2 ekor ikan kepek. Kedua ikan kepek ini bakalan saya pelihara di bak mandi guys. Oke, terima kasih telah menonton.